սկսել եմ այժմ ես սկսելու, թագաւորի համար եմ գործելու։ Սիրելի աշակերտներ, բացենք Level K, անգլերէն լեզու, դաս P3։ Դէ եկէք սկսենք, ժամ չկորցնենք, Յիսուսով միշտ յաղթենք։ Ողջոյն, թագաւորական դպրոցի իսկական աշակերտներ։ Շարունակում ենք այսօր P3 դասը։ Եթե դուք ուզում եք բացատրությունը լսել, խնդրում եմ միացրեք P2 դասի սկիզբը, այն մանրամասնորեն բացատրում է երկար ձայնավորների հնչողությունը բոլոր հինգ ձայնավորների համար։ Իսկ այժմ P3 վարժության մեջ կամ դասի մեջ մենք կատարում ենք ի ձայնավորի երկար հնչողությամբ բառերի ընտրությունը։ Listen to each word. Which word has the long E sound? E. Leaf. Leg. Leaf has long E sound. Bead. Bed. Bead has long E. Well. Weed. Weed has long E sound. Meal. Men. Meal has long E sound. Bean. Bell. Bean has long E sound. Meet. Jet. Meet has long E sound. Web. Seal. Seal has long E sound. Peak. Beg. Peak. Net. Feed. Feed. Vet. Pea. Pea. Tree. Pen. Tree. Bed. Tea. Tea. Ten. Seed. Seed. Leak. Red. Leak. Wet. Bee. Bee. Challenge zone. Pet. Beg. Feel. Feel. Red. Men. Team. Team. Eat. Pen. Vet. Eat. Peel. Bell. Hen. Peel. Pet. Jet. Sea. Sea. Sheep. Men. Ten. Sheep. Vet. Well. Read. Read. Meal. Leg. Pen. Meal. Deck. Deck. Peak. Peak. Web. Web. Peak։ Կատարեցինք ի ձայնաւորի երկար հնչողութեամբ բառերի վարժութիւնը։ Շարունակեք հետեւել մեր հաջորդ դասին։ Մենք կը կատարենք մէկ այլ ձայնաւորի երկար հնչողութեամբ բառերի վարժութիւնը։ Աստուած օրհնի ձեզ, հաջողութիւն։